mayam chinaw sing Jackson Philip Pothat Philip ay batare adubu ako'y may tay singi wala di mikap thoko nami ay ba naman si umusi kani ginawa ka nang hay ba thoko sina ngasi ako'y may tay sing kunsun mangamba hana khangam da ba yek na ba masak khangam da sing do ngasi de ko'y masak khangba hore maram maduna Uzik Satari ba lana sida ako'y arambay tengona ay dong may su tung halaga chiloy dam ako'y imalay bakit amta ako'y mang tharakanda thawai tharasu ako'y puno thamina na daw maduna isinaw sinay hajaning madi ako'y mitimung mitamang oygumse imalay bakit amta ako'y thawai thabaki dana ako'y lanteng nasi ako'y na leiba leini khoidi ako'y ilay bakse matu nama soktana ako'y thamna bhonaram se ako'y tungi mirol dama nasidi ako'y kutu kulay paidona thengnari se ako'y lathing na bagi da kutu kulay paidona bagi nate imalay bakkan na bagi damaktani nasidi aiso emotional ay kano kada hayle ba numisida ay yung kay may chakra bane aduna ngasi ko ay kukising na mayok na kay khalaga ay lian ga bilay sin dana isinaw sinsu thawna han bigano mi tang hum lei khoi di khoi punsida ai gi punsida su kaw bang amaroi ani isinaw sing gi punsida su kaw bang amaroi mayam imale ba ki nabak ako'y puna lang theng ni si Manipuri mana Kamay pa imana Leni tau sana mahina Lay mana amam tang ko yang yang dapat lay mana amam tang ko kathok sing apam ta ko kami na si aduna sino sing Pothat Philip